Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Егит семьяослы лэсьтэм эшшо одӥгез корка усьтӥськиз Ижкарын. 17 этажъем юрт пуктэмын Седьмая Подлесная урамын. Со егит семьяослы басьтыны луымон улон инты программая пуктэм 53-тӥез юрт луэ ини. Выль корка туала куронъёсты лыдэ басьтыса ӝутэмын. Вӧзаз ик нылпиослы шудон площадка, машина сылон интыос лэсьтэмын. 84 семьяос татын ӝоген корка пырон шудозы. Егитъёслы басьтыны луымон улонни ӝутон программа ужаны кутскиз 2008-тӥ арын. Программалэн ӟечлыкез трос пол пусйылэмын ни вал кун кивалтэтын но. Туэ ар пумозь эшшо 1000 семьяос корка пырон лэсьтозы на. Арнянуналэ лэсьтӥськон удысын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Лэсьтӥськисьёсты ӟечкылаз Александр Волков. Та праздникын котьку но вормонъёсын данъяськиськом, сюлмо ужасьёсты сӥлы кариськом, шуиз азьмурт. Арысь аре лэсьтӥськисьёс ужан удысазы выль амалъёсты пыӵато, тодон-валанъёссэс будэто, быгатонлыкъёссэс вӧлято, туала лэсьтӥськон технологиосты кутон сярысь сюлмасько. Удмуртиын лэсьтӥськон удыс азьмынӥсьёс радын. Та вакытэ тужгес пусйымон уж — егит семьяослы улон инты ӵектосэз улонэ пыӵатон. 4500-лэсь ятыр егит кузпалъёс выль юртъёсын патеръёсы выжизы ни. Арлэсь аре та программае пыро выль калыкъёс, егитъёс. Если кутскимы только бюджетной сфераысен, али уже и коммерческий предприятиысь калыклы можно пуктыны та программае жильё, шуом. Гуртын мынэ та удысъя тоже трос программаос, через Министерство сельского хозяйства, кытын чакламын субсидировать карыны часть затратзэ, кудӥз мынэ пуктыны коркаосты. Асьме тодосчиосын малпаса поттэм техника ӟечлыкеныз висъяськиз ке, уже кутэмын луоз. Со сярысь вераз Элькунлэн азьмуртэз Александр Волков Ижкарысь гурт удысъя академиысь профессорен Леонид Максимовен пумиськылыкуз. Тодосчи уно аръёс ӵоже ини тырше ӟечлыко гурт техника кылдытон бордын. Трос патентъёс басьтылӥз. Ужъёсыныз трос тунсыкъяськисьёс, но малпанъёсты улонэ пыӵатыны, техникаез тросэн поттыны луонлыкъёс ӧвӧл. Александр Волков юрттыны мылкыдзэ вераз. Техника ассэ ужын умоен возьматӥз, со пумысен вазиськонъёс умоесь луизы ке, производство усьтом, шуиз азьмурт. Кызьы йӧллэсь ӟечлыксэ будэтоно? Та юанлы валэктон сётыны быгато Игра ёросысь гуртоос. Ёросысь гурт возёсъёс пӧлын та ласянь ӵошатсконъёс радъяськыло. Кызьы вормон йӧллэсь ӟечлыксэ ӝутыны быгатэ, тодӥз Надежда Николаева. Байвал гуртысь огшоры ферма. Но ӵапак татын ужало ёросысь тужгес но сюлмо кышномуртъёс. Таяз толэзе соос тужгес ӟечлыко йӧл кыскыны быгатӥзы. Котькуд ужын валтӥсез ӵош ужасьёсын огкыл шедьтыны быгатон. Нош Байвал фермаысь дояркаос — эшъёс. Огкылысь луэмзэс скалъёссы но шӧдо. Котькудӥныз нылкышноос верасько, котькудзэ ярато. Кызьы ке подойти кариськод, озьы ик соос йӧл но сёто. Мылокыдо лыктӥськод ке, озьы ик тросгем кысконо йӧл. Настроениед ӧвӧл ке, тоже йӧл ичи сётоно ини пудоос. Туэ пудо сиён ёросын ӧз удалты, нырысь куазь кӧс возиськиз, собере зоръёс кутскизы. Соин йӧл но трос кыскыны уг пӧрмы, ӝожтӥсько дояркаос. Трос ум кыскиське, жаляса верано луэ. Куазь пӧсь, тань, сиён ӧвӧл. Всё сускиз. Подкормка тоже туж ӝог будыса ӧз быдты. И 15 литра кыскиськом тань скаллы быдэ. Фермаын ужасьёс скалъёссэс ӵемгес возь вылэ поттаны тыршо. Ӝытазе зелёнка, клевер но рапс сётъяло, пызь ватсало на. Руководительёс тодо, чтобы сиён но именно с высоким содержанием белка али мед луоз. Соин, со многолетний турынъёсты но всё преобладает, всё, шуиськом, мед преобладать кароз бобовый турынъёс. Максимально 80-90% соос мед луозы. Злаковыйёс мед луозы в смеси с бобовыми ини киземын. Йӧллэсь ӟечлыксэ умоятон понна Играысь гурт удысъя управлениысь ӧнерчиос фермаос пӧлын нимысьтыз ӵошатскон радъязы. Тунсыко нырысетӥ радын пичи фермаос. Соос пӧлын Байвалысь скал кыскисьёс но. Соослы бадӟым телевизор кузьмазы. Вормемзы бере кышномуртъёслэн мылкыдзы бурдъяськемын. Азьланяз трос малпанъёссы. Валтӥсез — йӧллэсь мындалазэ будэтон. Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль сюрес усьтӥзы Якшур-Бӧдья ёросысь Выль Чернушка гуртын. Вуж сюрестӥ машинаослы зоро куазен ветлыны секыт вал. Табере кык иськем пала асфальт вӧлдӥзы. Якшур-Бӧдья ёросысь Выль Чернушки гуртозь выль сюрес кык иськем пала кыстӥське. Со Россиысь транспорт сӧзнэтэз азинтонъя федерал программая быдэстэмын. Та сюреслы гинэ федерал но элькун бюджетысь 40 миллион манет пала висъямын вал. Якшур-Бӧдья ёросысь Выль Чернушка гуртысь пияшъёс велосипед вылысь уг васько. Табере вӧльыт асфальт вылтӥ ворттылыны капчи. Угось вуж сюрес, ма веранэз, гопо вал ни, зор вакытэ ветлыны капчи ӧвӧл. Нош табере калыклэн мылкыдыз лэптэмын. Таре рейсовый автобус ветлэ ми доры. Шофёръёс туж шумпото ни, а то весь тышкасько вал. Вот сюресты урод, ум мынэ отчы. И ӵум уг ветло. Выль Чернушка гуртын 600 пала улӥсез. Татын ик ёросысь тужгес но бадӟым школа. Дышетскисез 171 пинал. Озьы ик нылпи сад но «Купол» заводлэн одӥгез продукци поттон интыез. Соин Чернушка гуртэ туж кулэ чебер но вӧльыт сюрес. Улӥсьёслэн малпанзы быдэсмиз, сюресэз одӥг толэзь куспын лэсьтӥзы. Мы идём вперёд. Я думаю, что это все замечают. И это видно в том числе по сегодняшней дороге, потому что и строители меняются, и качество этой дороги. Это уже по новым технологиям. Там есть холодный ресайклинг, так называемый. Мы применили уже местные материалы, добавили цемент, битумную эмульсию, как бы, и очень надеемся, что она будет достойно работать. Улосчиосты ӟечкыланы вуиз кивалтэтлэн тӧроез Юрий Питкевич. Со ивортӥз: транспорт сӧзнэтэз азинтонъя федерал программая кык ар куспын элькунысь 135 иськем гурт сюресъёсты выльдӥзы ини. Ужпум пуктэмын: котькуд гуртъёсын таӵе сюресъёс луыны кулэ, шуиз со. Эшшо та арын ик 21-тӥез сюрес асфальтэн вӧлдӥськоз. Со сяна, элькунамы уж мынэ выжъёсты лэсьтон ласянь. Элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министрлэн Олег Гаринлэн верамезъя, та арын шуръёс вамен вить выж пуктэмын луоз. Оглом 290 метр. Вераны кулэ, Выль Чернушка гуртын чагыр эстӥськонзы ӧвӧл на. Кивалтӥсьёс оскытӥзы: вуоно аръёсын гуртэ одно ик газ кыскозы. Вероника Ваулина, Анастасия Александрова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын чечыен вузкаронъя кӧня ке ярмаркаос ужалозы. Али чечы но мушъёсын поттэм ваньбурез басьтыны луэ йӧ дворец дорысь площадьын. Толэзь шорысен сыӵе ик вузкарон усьтӥськоз Свято-Михайловской собор дорын. Мылкыд карисьёс басьтыны быгатозы чечы, муш нянь, муш сир. Со сяна, 14-тӥ, 18-тӥ гудырикошконэ чечыен вузкаронъя ярмарка ужалоз Ижкарысь шор рынокын. Ӧнерчиос оскыто: вузкарыны поттэм чечы ӟечлыкезъя эскеремын луоз. Тӥни ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.